trebḥeḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad teḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Ih, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10. Hey! Tagertilt-agi n tmellalin i d-wwiɣ iḍelli deg yiḍ, xuṣṣent 10, anda-tent? Anda-tent i m-d-nniɣ? Ax, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli nekkini xḍiɣ-as i tagi. Ṣṣbeḥ-agi d-usiɣ seg uxxam-nneɣ. Ih, teẓriḍ belli la lǧanaza n jidda. Meɛna mi d-uɣal seg uxxam-nnem, ṭeggreḍ-tent irkelli yiwet deffir tayeḍ. Awa xaṭi, kini ttiɣ deg uxxam-nneɣ, ufiɣ yiwet n llubya n ṣṣabaḥ. Dɣa teẓẓmeḍ-tt akkagi, teṭṭegreḍ-tt irkelli, tesbelɛeḍ-tt, yak? Obligé. A yemma, yemma. Qqim, qqim a Ǧamal. Ini-yi-d. Mekkenni i telliḍ di lǧanaza, walaɣ-kem mekkenni tḥezneḍ, tennuɣnaḍ, txuṣṣ-ikem lḥaǧa, niɣ ani tɣaḍ-ikem mliḥ jida-m-agi yemmuten, fell-as yeɛfu Rebbi? Xaṭi, nekkini ḥezneɣ, awa jamais. A jida, tɛac amur-is, tkemmel amur lɣaci. Ẓer acḥal tesɛa, 102 ɛam, d ddunit i yeɛyan deg-s. Aha, berka daɣen kemmini. Berka. Yerna tuɣ-itt ur yi-tḥemmel ara. Am d-nniɣ saḥ. Lliɣ ttufriɣ si laẓ. Ya, kemmini a Ǧamila, ilaq ad mlilen lɛulama n ddunit akken ma llan, ad xedmen tajmaɛt fell-am, u ad nadin akerciw-agi-inem acu yellan deg-s. Xir fell-ak. A lxir. A lxir. Ɛni tesɛiḍ tameɣra ass-agi? Ah, ass-agi, les répétitions i sɛiɣ akked iḥbiben. Ayi, ḥqa, iḍelli iruḥ-d ɣur-i Ɣilas. Yessuter-iyi-d 10 tmellalin. Axaṭer d ɛemmi-s i d-yusan si Fransa, ur bnin ara fell-as, dɣa ur yufin acu ad s-ssewwen, iruḥ-d, yenna-k, efk-iyi-d 10, fkiɣ-as-tent. Ya fennan-nneɣ, ur bnin ara fell-as, ɛni yuɣal d la dalle. Ruḥ kan, ruḥ. Acu, ziɣ teẓẓmeḍ akk amcic annect-agi irkelli. Mbeɛd am tent-id-ɣermeɣ, d ayagi. 10? Ih, 10, ih. Yerna mačči d kemmini i ɣ-d-iqqaren belli ma ruḥen-d lǧiran, ulac ḥwaǧen ad sen-tefkem. Tigad-agi d timellalin, mačči d lananas. Nniɣ-ak-d akka, d ṣṣeḥ a mmi. Nniɣ-ak-d ma yella win i k-id-iqesden, ḥader, ha, ad terreḍ tawwurt deg uqadum-is. Axaṭer ula d Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iweṣṣa ɣef lǧar. Yiwwas fell-ak, yiwwas fell-as. Ilaq ad tilim am atmaten, d ṣṣeḥ. Meɛna a mmi, ur teẓriḍ ara belli timellalin-agi xeṣrent. Lliɣ ad tedduɣ ad tent-rreɣ i bab tḥanut, u yernu ad cetkiɣ yes. Ay ameskin! Yiwi-yak 10, tura ssura ad yili di lkuma. Amek? Lkuma. Awet agiṭar, awet. Netta di répéti, kemm wet agiṭar. Muɛebbuḍ. Ih. Xir n ubali. Zahya. Nahar sliɣ yiwen n lexbar di lqahwa. Ih, meɛna, am akka. Nekk nniɣ-as ur d-qqareɣ ara ma tḥeqqeɣ. Amek, lxir ncallah? Fiḥel ma nniɣ-am-d, fiḥel. Ah, Rebbi cukreɣ akkagi, hḍer. I wakken am d-iniɣ, ilaq ad tḥeqqeɣ. Ṣafi, di keččini ma ssufeɣ-d ul-iw, hḍer. Ay, xti, imi qqimeɣ iḍelli di lqahwa, sliɣ heddren. Teẓriḍ, heddren ɣef Ǧamila. Ihi, axaṭer jida-s-nni yemmuten akkenni. Nnan-ak belli rrezq akk i tesɛa, ad s-t-id-teǧǧ i Ǧamila. Aha, acu tesɛa ɛni tin? Acu tesɛa? Acḥal i s-d-teǧǧa? Teǧǧa-as-d 4 imelyar. Acu d-nniɣ? 4 imelyaren? 4 imelyaren, ih. Yah. A yemma taɛzizt. Ṣafi, yekfa fell-as Ṛebbi cceṛ, Ǧamila. Waya baba, ay arezg-is i Ǧamila. Twalaḍ i Ǧamila ma tenna-yi? 4 milyar-nni, wakken ad ten-tḥesbeḍ, ad teqqar taɣect-ik. Wellah ar ay arezg-is. Meɛna wellah ma tenna-yi. Teẓriḍ amek ara tuɣal Ǧamila? Ih. Tuɣal tesɛa aṭas n yedrimen. Ṣafi, d tamilyardirt. Ih, meqqar ad ɣ-tɛawen di lebni. Tɛawen di lebni? Ih. Qqim kan da. Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ, ad d-uɣaleɣ. Qqim da. Ur ttruḥ ara kent ad s-tiniḍ akkagi. Yah. Ur s-qqar ara. Meɛna Muḥend, nekkini Ǧamila tenna-yi belli yaya-s ur tt-tḥemmel ara. Ur tt-tḥemmel ara. Ruḥ ad tbelṭeḍ, ur teẓriḍ ara kemmini. Ad xemmemt kan akkenni, i wakken ur nsell ara nekkni. Ẓriɣ kra n wussan kan akka, ad ṭṭfeɣ s lxerǧa. Ur tt-tessineḍ ara tinna. Yah. Ih, ar arezg-is. Tamilyardirt, tamilyardirt. 4 milyaren. Ur cwiṭ ara. Ccerba-yaki ad tgerrez. Zmert-ik. Mliḥ, mliḥ. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma, wellah ar tɛeddi. Ayɣer d yemma-k i yessewwen? Acu akka? Acu kem-yuɣ? Acu yellan da? Ḥamid yefka-yas 10 tmellalin ɛemmi-s n Ɣilas. Xeṣrent. Dɣa teggad ma kra s-yeḍrun. Ti, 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 dayen tneṭqeḍ, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ aqemmuc-im. Oh, ya kemmin a yemma, ay ɛǧeb-am kan tetqellqeḍ, ɛemmi-s n Ɣilas ssneɣ-t, wellah lukan ay yečč ssiman ur jjad yaɣen. D wagi fi heddren akka. Win izedɣen di Fransa? Ih, wina i yuɣen akken setta n tlawin. A yemma, am d-iniɣ, la xas ur tqelliq ara, axaṭer ulac d acu ara t-yaɣen. Ttaggat. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. D acu t-yaɣen? Axaṭer mačči d keččini. D nekk ay ibaṣin, mačči d kečč. Ma. Mac. Lḥemdullah, salamat. Ur d acu yeḍran. Ad nniɣ-am-id a yemma, yak nniɣ-am-id wacu ad yaɣen. Lḥemdullah. Teslam d acu ka thedder taddart neɣ werɛad? D acu a mmi, d lxir? Ini-d d acu. Teqqar kan ṭṭfen Ɛliwac ay yettaker. Ǧamila. Ha? Ha? Lxir kan. Acu heddren fell-i? Ǧamila, aha kan ini-d acu akka teffreḍ, acu akka teffreḍ fell-aneɣ? Neɣ a yemma ur yessexlaɛ ara. Déjà nekkini sɛiɣ lxelɛa taqdimt. Ahaw tura. Nṭeq keččini. Acu ara heddren ɣef Ǧamila? A Ǧamil. Atan ad d-qqaren. Jidda-m ad tt-irḥem Ṛebbi. Teǧǧa-yam-d 4 imelyaṛen. Ah, barka. Nettat mi tella di ddunit, rebɛa n tmellalin, cṛeɛ fell-asent. Tebɣiḍ ad teǧǧ 4 imelyaṛen? Iḥeqqa mmektaɣ-d. Iḍelli mi qqimeɣ akken di lqahwa, teqqim-d yiwet n terbaɛt deffir-i. Sliɣ-asen imi heddren. Ih. Zaya, yak nniɣ-am-d zgelli-na. Tecfiḍ? Acḥal i d-tenniḍ? 4 imelyaṛen. A yemma, ma tebɣiḍ ad m-d-seyqeɣ taxxamt-im? Ečč a yelli, ečč, ečč, ečč. Attan ar ɣur-m, ma ternu ccerba, awi ččina, awi-as-d lfakya ma d-uɣaleḍ a mmi-nni. A Zaya, yemmi-nni tesɛa jida? Sɛiɣ jida. Ma ur tesɛi ara 4 imelyaṛen, yerna tedder. Tasedda, tislit-iw, tasedda. A Ǧami, aql-ikem tura tuɣaleḍ d tamilyardart, neɣ? A Ǧami, acḥal ay tefkiḍ? Ncallah kan ad tili d ṣṣeḥ, ur tettuɣ yiwen ala. A Ǧami, ẓer nekk acu bɣiɣ xedmeɣ. Nɛawed-ik i uxxam-agi, ad yuɣal akka ay ččan. Ad s-nɛiwed, ad s-nɛiwed. A Ǧami, iḥeqqa acu tebɣiḍ ad txedmeḍ akka i yiman-im zeɛma? Nekkini, bɣiɣ ad bnuɣ takuzint tameqqrant. Wa d-awiɣ les chefs cuisiniers i yelhan yakk di ddunit-agi. Ya. Tfelḥeḍ kan i lmakla d uɛebbuḍ-im, leɛmer tettsuḍ. Ala, xaṭi, sɛiɣ les projets nniḍen nekk akked Lɛerbi. Ya. Ɣer mha ay tettuḍ a Ǧami. A Ǧami, uma i tettuḍ, niɣ aql-i ha mutmi. Ur tqelliqet ara, ur tettuɣ yiwen ala, ad ken-gerrzeɣ yakk. Ih, ad ssufɣeɣ Lɛerbi seg uxeddim. Ya. Wagi d apruji lɛali igerrez. D argaz-im ad teffɣeḍ seg uxeddim, yak? Ay, 4 imelyaṛen! Acu ad n-ifakken? D ṣṣeḥ. Ad d-aɣeɣ ṭumubil, ur nxeddem walu. Nečč ad nḥewwes, d ayagi kan. Nettɛic tikkelt i ddunit. A Ǧami, niɣ ur tettuḍ ara nekk akked Muḥend? Ad wen-ḍebbreɣ axxam. Ẓid acu ad nexdem a Ǧami? Ad nessiwseɛ ciṭ axxam-agi, ha? Ad s-nɛawed irkelli, la faïence, le carrelage, les dalles de sol, les salles de bain-nni, ad yuɣal yeččal irkelli, umbeɛd ad txellṣeḍ akridi-inem. Akridi? Tesɛiḍ akridi. Wagi, aseggas mi d-teddiḍ, ar ass-a, ayen i ṣerfeɣ fell-am uriɣ dagi a tinnat. Acu turiḍ akka? Rǧu dqiqa kan. Xizem ad tṣebreḍ ciṭṭaḥ. Ata. Dagi. Ihi, acu am-d-iniɣ? Seg wasmi d-teddiḍ ar ass-a, ɣur-m ɣas ini-d amelyar. Amelyar? Ameɛna wagi d budget n la mairie. Ulac deg-s yakk. Déjà anwa t-id-yuran wagi? Teẓriḍ amelyar acu txedmeḍ yes? Ad d-taɣeḍ apukla. Lleg, lleg, teqqimeḍ kan akka. Ihi nekkini kul yiwen yesɛa attaftar-is. Teẓriḍ amek, am tinna, am arraw-iw, kul yiwen ayen i ṣerfeɣ fell-as yura. Tura kemmini, imi d tislit-iw u ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas, zemreɣ ad kem-ranjiɣ, ad kem-saɛdeɣ, ulac uɣilif. A Ǧami, lǧerra-m d tamerbuḥt. A yemma! Ǧamila tuɣal d tamilyardar! Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits, je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira, elle n'a qu'à ouvrir l'espace. Ẓer a Muḥ, normalement, hein, normalement, keččini ad teffɣeḍ c'est un artiste am dadda-k Ḥamid. S leɛqel-ik. Déjà meḥsub l'artiste-agi, leɛnaya-k. Bon, l'artiste, neɣ d afennan, afennan, yebɣa ad d-iniɣ afennan. Ad tesɣenniḍ, k-issinen medden, tiliḍ sensible, akkagi, par exemple, am Ḥasan Aḥris, Farid Ferragi, Yidir, Si Muḥ, akkagi. Lameɛna, Keččini, deg taddart-nneɣ ur teffiɣeḍ ara. Yerna ḥaca nekkni i k-yessnen. Awah, dagi a Muḥ tɣelṭeḍ. Dadda-k, dadda-k. Les grands chanteurs, ifennanen imeqqranen, ukren-iyi tuɣac-iw nekkini. Yerna rǧu ad teẓreḍ, ah. D yemma-k ad iyi-ɛawnen. Ad s-d-aɣeɣ yiwen n matériel, ad s-d-aɣeɣ yiwen n matériel ad xedmeɣ Fertuna nekkini. Ihi. Nɛam, ih. Ih. Ah, msa lxir fell-awen. Ah, sslama-nwen. Lxir. Kečč ay amcum, da akka telliḍ, nekk ad ttqellibeɣ fell-ak iweksan. Ḥamid, teẓriḍ tura deg d-bennuɣ yiwen ustidyu amack-it, ad nsemmi Édition Zazi Musical. Ɛawed ẓriɣ i d-tesferḥeḍ a Ǧamila, ẓriɣ. Aha kan. En tout cas, nekk akked Larbi, c'est bon, nemsefham. Yah? Eh, nekkini amek? Rǧu tura. Werɛad newweḍ ar ɣur-k. Nekkini tura, décideɣ ad xedmeɣ une bibliothèque communale. I warrac n likul, i warrac akkagi n taddart. Amek keččini ur ttugad ara, mačči d problème keččini d mmi. Ma ɛemmi-k Muḥend deg Zahya, dayen msefhameɣ yis-sen. Nniɣ-asen ad suffɣen lqecc-nni-nsen ad ḍeggren dayen ula ayen ixedmen yis. Yemma Zazi daɣen, nniɣ-as ad tt-id-, déjà tkumaṣ ad tettheggit. Eh, nekkini? Dɣa, justement. Aha. Ɣef wannect-agi i d-nruḥ nekk akked Ǧamila. Axaṭer tura nqeṣṣer ɣef wayen i k-yeɛnan keččini. Nniɣ-as, bon, nemsefham ɣef ustudyu, annect-nni akk, ad k-nɛiwen deg-s. Wac nehwa daɣen, taxxamt-agi-inek, lqecc-agi, amikru-agi n 1850, zzenz-it akk. Neɣ ma yehwa-yak, fteḥ abalkun-nni, ḍegger-it syin. Atan ma tt-nefru akked notaire-agi, nemsefham akked Ǧamila, ad k-d-tefk un chèque, ad truḥ ad d-taɣeḍ kulci d ajdid. Voilà. Voilà. Ttkel fell-ak. D tagi d la nouvelle ihi, nekkni ad ken-neǧǧ. Ala. Akka. Commencé deg tura, direct. Azul a Lewnis. Labas kra? Ah, kan, bon, nniɣ-ak, awi-d akamyun-inek, sɛiɣ akken yiwen lqecc ad t-dibarasiɣ. Ad awiɣ akk dduzan-agi akk i sɛiɣ di texxamt-iw akk, ad ten-nḍeqqer akkin. Ah, dayen, dayen, rebḥeɣ, rebḥeɣ deg yiwet tikkelt. Ur tqelliqet ara. Ur ttɛeṭṭil ara tura ad d-yaweḍ. Ncallah. Ɣur-m kan tura a Ǧamila. Ṭṭef iman-im, ah. Sbedd akka iman-im. Iḥeqqa, ssneɣ ad t-ssenyiɣ. Acu akka ma ssneɣ ad t-ssenyiɣ, ah? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Lmeɛna-is nekkini ur ssineɣ ad t-ssenyiɣ. A wen-d-iniɣ, ah, si tura d asawen, ḥwaǧeɣ ad tissinem amek i tqadrem, wamek ad telḥum akkid-i. Tfehmem neɣ ala? Aw. Akka? Ur tettum ara belli ad theddrem ak tmilyardirt. D ṣṣeḥ. Nanna-k Ǧamila tessen ad testinyi s tuqqna n wallen. Ɛni tettuḍ belli teɣra? Ih, yerna ma ur tessin ad testinyi s ustilu, ad tebṣem s uḍad-is. Ihi. Qqim tura dinna, atan yewweḍ-d. Ih. Ruḥ, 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 akken amek. Racid! Azul fell-awen, azul fell-awen. Ɛeslama. Ɛeslama. Amek tettiliḍ? Labas? Labas, labas. Ɛeddi, acu tettraǧuḍ? Ɛeddi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aydi, ad tesweḍ lqahwa, latay, la, la, la. Ur sɛiɣ ara lweqt, ttɣawaleɣ. Qqim kan din, ad testenyiḍ lekwaɣeḍ-agi, u ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Acu? Anwa yessenyan akka lekwaɣeḍ? D nekk ay yestenyin, mačči d Lɛerbi. Xaṭi a madam. D netta ara yestenyin. Ayɣer? Racid, mačči tella lɣelṭa? Axaṭer, normalement, jida-s nettat i yemmuten, après, d nettat ara iwerten 4 imelyaren. Mačči d nekkini, axaṭer jida, wallah ma teǧǧi-yi duru. Ad tṣewwreḍ. Ad tṣewwreḍ. D acu ara tṣewwreḍ? 4 imelyaren, yax akka? 4 imelyaren. Ad tṣewwreḍ, ih, ad tṣewwreḍ. Ḥaqiqaten, jida asmi temmut, teǧǧa-d 4 imelyaren. Walakin tennahu. Ih? Ur ni-d-teǧǧa ara i Ǧamila-yagi tameṭṭut-ik. Amek? Teǧǧa-ten-id i yiwet n tdukla lxir iwumi qqaren Ǧamila. Ad tafeḍ mačči d Ǧamila, ad tafeḍ i Zahya. La Zahya, la Ǧamila. U d kečči i d aselway n tdukla-yagi. A Lɛerbi, amek? Si melmi i tella keččini d aselway n tdukla? Aha, a yemma, tagi zik, uqbel ma d-aɣeɣ Ǧamila. Mi tella d ilemẓi. Tadukla-yagi, i wakken ad nexdem lxir di temɣarin msakit i yettɛicin weḥd-sent. Akka, ax tura nekki ad testenyiḍ, ur sɛiɣ ara lweqt. Twalaḍ a Ǧamila? A lukan i d-tefkiḍ yiwen kan akk umelyar, imi m-d-nniɣ akken zgin-ina, tili ur tḍerra ara akka yid-m. Am ur yi-d-tefkiḍ ara. Baḥ, iruḥ kullec. Stenyi, stenyi. Anda ara stenyiɣ? Dagi-ni, hadi. Yalla, bismillah. Rnu dagi. Oh, ya Rebbi, amek akka? Skud.